ងស្វាគមន៍មកកាន់ Channel ProKX អភិជនយុទ្ធថាបាទចម្លែកនៅអត្តបទដកស្រង់ខ្លីៗមួយចំនួនមកជម្រាបជូនដល់ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្តបទទី1ចាប់បានក្តឹបចោលចិត្តជាលុយលុយវត្ត60ដងបានលុយ55លានរៀលចែកជូនដល់អ្នកភូមិចាំមានចោលចិត្តជាយ៉ាងទៀតបាទប្រិមិត្តបានទស្សនាក្នុងរូបថតហើយឃើញថាបរិសម្នាក់វ័យក្មេងដែរនោះទេបែជាដើរលួចលុយតាមវត្តដល់ទៅ60ដងនោះហើយបានលុយយ៉ាងច្រើនដល់ទៅ55លានរៀលបាទអត់យកទៅចាយតែឯងនោះទេបាទចែកជូនដល់អ្នកភូមិជួយចាយបាទឥឡូវនេះត្រូវបានសមត្ថកិច្ចចាប់បានហើយបាទតើយ៉ាងណាចឹងប្រិមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតដូចតទៅខេត្តកណ្ដាលក្តឹបចោលចំនួន2នាក់ម្នាក់10ឆ្នាំនិងម្នាក់ទៀតអាយុ15ឆ្នាំបានធ្វើសកម្មភាពដើរលុយតាមវត្តបានសម្រេចប្រមាណ60លើកមកហើយលុយសរុបបាន55លានរៀលប៉ុន្តែក្តឹបចោលនេះជាចោលចិត្តជាដោយរាល់ពេលលួចបានលុយគេតែងតែយកទៅចែកក្មេងៗនិងចាស់ចាស់នៅតាមភូមិសពប៉ុន្មានដើរលេងល្បែងនិងស៊ីចាយនៅទីបំផុតអស់លក្ខត្រូវបានសមាជិកជំនាញកងរាជវុធហាត់បើការស្រាវជ្រាវចាប់ខាត់ខ្លួនក្តឹបចោលម្នាក់អាយុ15ឆ្នាំគណៈក្តឹបចោលម្នាក់ទៀតអាយុ10ឆ្នាំកំពុងរត់គេចខ្លួនការខាត់ខ្លួនក្តឹបចោលលួចលុយតាមវត្តនេះបានធ្វើឡើងកាលពីថ្ងៃទី2ខែធ្នូឆ្នាំ2024ស្ថិតនៅក្នុងភូមិសាស្ត្រស្រុកសំពើពូនខេត្តកណ្ដាលជនសង្ស័យដែលត្រូវបានខាត់ខ្លួនមានឈ្មោះសផលសផភេទប្រុសអាយុ15ឆ្នាំមុខរបរមិនប៉ិតប្រកាសមានទីលំនៅនៅស្រុកសំពើពូនខេត្តកណ្ដាលមានឪពុកម្ដាយទៅរកស៊ីឆ្ងាយសប្ដថ្ងៃរស់នៅជាមួយតាយាយចំណែកឯប៉ាពួកម្នាក់ទៀតកំពុងរត់គេចខ្លួនភេទប្រុសអាយុ10ឆ្នាំមានទីលំនៅនៅភូមិជាមួយគ្នាតាមប្រភពពីមន្ត្រីនគរបាលកងរាជវុធហាត់បានដឹងថាកាលពីថ្ងៃទី23ខែតុលាឆ្នាំ2024នៅចំណុចវត្តមួយស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់ព្រៃឫស្សីក្រុងតាខ្មៅមានករណីជនសង្ស័យ2នាក់បានធ្វើសកម្មភាពលួចប្រាក់របស់ព្រះសង្ឃព្រះនាមវោបរោគង់នៅវត្តខាងលើអស់ចំនួនជាង20លានរៀលក្រោយពីទទួលបានពាក្យបណ្ដឹងកម្លាំងជំនាញកងរាជវុធហាត់បានចោះធ្វើការស្រាវជ្រាវជាបន្តបន្ទាប់ដោយតាមរករកជនសង្ស័យដល់ខេត្តកំពង់ស្ពឺខេត្តស្វាយរៀងនិងរាជធានីភ្នំពេញរហូតមកដល់ថ្ងៃទី2ខែធ្នូឆ្នាំ2024ទើបឈានដល់ការឃាត់ខ្លួនជនសង្ស័យបានម្នាក់ខាងលើអាយុ15ឆ្នាំចំណែកឯប៉ាពួកម្នាក់ទៀតកំពុងរត់គេចខ្លួននិងបានចាប់យកវត្ថុកង់អាគុយពណ៌ក្រហមមួយគ្រឿងចេញធ្វើសកម្មភាពនិងទ្រព្យសម្បត្តិដៃមួយគ្រឿងម៉ាក Infinix នៅចំពោះមុខមន្ត្រីកងរាជវុធហាត់ជនសង្ស័យខាងលើបានឆ្លើយសារភាពថាលោកគេបានធ្វើសកម្មភាពលួចលុយតាមវត្តសរុប56លើករួចមកហើយដោយនៅក្នុងឆ្នាំ2020បានធ្វើសកម្មភាពលួចចំនួន20លើករួមជាមួយនឹងប៉ាពួកចំនួន4នាក់ទៀតមិនស្គាល់អត្តសញ្ញាណមានអាយុចន្លោះ20ឆ្នាំដោយជិះម៉ូតូចំនួន2គ្រឿងម៉ាក Honda Scorpio 2និង Mazda Honda Trim 125និងកង់មួយគ្រឿងលួចបានប្រាក់ចំនួន15លានរៀលទៅ16លានរៀលក្រោយមកប៉ាពួកទាំង4នាក់ត្រូវបានសមត្ថកិច្ចចាប់ឃាត់ខ្លួននៅសល់តែខ្លួនម្នាក់ប៉ុណ្ណោះបន្ទាប់មកនៅឆ្នាំ2021ដល់ឆ្នាំ2022បានធ្វើសកម្មភាពលួចម្នាក់ឯងចំនួន19លើកតាមផ្ទះប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងមូលដ្ឋានក្រុងតាខ្មៅក្រុងសំពើពូននិងក្រៅមូលដ្ឋានចំនួនទឹកប្រាក់មិនចាំនៅឆ្នាំ2023បានធ្វើសកម្មភាពលួចចំនួន4លើកបានទឹកប្រាក់សរុបចំនួន2លាន5សែនរៀលក្នុងនោះលើកទី1លួចនៅផ្ទះវេប្រាក់វិញក្នុងសង្កាត់ឈើខ្មៅក្រុងសំពើពូននិងលើកទី3លួចនៅវត្តទួលវិហារសង្កាត់សំពើពូនក្រុងសំពើពូនរហូតមកដល់ឆ្នាំ2024បានធ្វើសកម្មភាពលួចតាមវត្តចំនួន8វត្តស្មើនឹង13លើកក្នុងនោះរួមមានទី1វត្តពោយួនសង្កាត់ព្រៃស្ពៅក្រុងសំពើពូនលួចបានចំនួន5លើកបានទឹកប្រាក់3លានរៀលទី2វត្តកោះអណ្ដែតសង្កាត់ព្រែកស្ពឺក្រុងសំពើពូនលួចបាន2លើកបានទឹកប្រាក់ចំនួន1លានរៀលទី3វត្តឈើខ្មៅសង្កាត់ឈើខ្មៅក្រុងសំពើពូនលួចបានចំនួន1លើកបានទឹកប្រាក់ចំនួន1លានរៀលទី4វត្តដើមពោសង្កាត់ជ្រោយតាកែវស្រុកក្រុងសំពើពូនលួចបានចំនួន1លើកបានទឹកប្រាក់ចំនួន80ម៉ឺនរៀលទី5វត្តជ្រោយតាកែវសង្កាត់ជ្រោយតាកែវស្រុកក្រុងសំពើពូនលួចបានចំនួន1លើក
Ban tật bạc trái mình chăm chùm nuôn. Vật bệnh ẩm bớt rộng sáng. Lua chùm nuôn mời lợi ban tật bạc chùm nuôn bài tập bớn bàm phòn thiếu. Bàm phí vật bệnh được xây kháng cao trong tật khám mơ đuôi ban chùm nuôn mời lợi. Ban tật bạc chùm nuôn bì liền riêl. Tì bàm bây vật bệnh được xây lách trong tật khám mơ. Lua ban chùm nuôn mời lợi tật ban tật bạc đọc liền riêl. Sở bạc lua ban hà sập rám liền riêl. Tâm trong lao xa rập hiếp rập bỏ chùm dòng say. Bộ kế thuật thuật giả cảm phép lụy nợ nông phù mật sát trong sân phương phún sọc sáng sọc có thông nâng trong tạc khmer. Hai bê lụy bàn bạc dục tự chạy khmênh khmênh nâng chạc chạc chủ rìa nợ nông phúng sọc bàn mán lên lập anh. Bê miên bọn tiên nợ nông phúng nâng chạy về khuôn anh. Các bị bàn thuật giả cảm phép lụy rụy chân sang sách bàn kích tự tàm bạc đạc hát mùi chùm nún. Rồi hốt mục đọt ngay tì bì khai thân nụ khót khuôn bán nơi trong sông phư bốn tại mặt ông. Trong sông sai khăn lưu trời bàn cầm lăng trùm liên cò sang tùm nông rướng, bên chun tới căn sẽ là đồng ôn khát con đà, đang bày chặt cá tạm nị tệ vụ thi. Trong này ai bạc buộc xanh tiết, cầm lăng trùm liên cầm bông sẽ là chiêu tạm chập luôn đang bày dục một đoàn tiết tố tạm lời chú báp. Bạc bình mật khởi thả đồng nào rừng rái, chào chật chỉ, bạc lùi tràn mạnh tên hay sát tài tạ, bạc phía tràn cứ lùi tạm vọt. Chẳng tế đại trạc côn tặng lái chào ạ tất cả vọt mà cực cường tục đạn lùi ở bàn trầm trời. Cứ anh ta mình chùm liền mạnh tên. Hãy lùi máu có dược từ chai chai đọc mình thầm. Hãy nâng chai chun đò chạc chạc chủ rìa. Và cứ anh ta chật lọ đai. Vẫn đấy dân ná đi chì ẩm phư tư chở rết và khâu chụp bắp. Lùi trọp xâm bắt nạc đồ tì. Ở cơn bệnh mệt trường bệnh chọc nơi ảnh tế bạc khai mùi này. Mệt nệ sẽ đạp chế tì mê trấy. Bạn xung xoá cung một căn chân nọ bảo kê ếch ảnh vi xo nhu tiết hãy. Bạn xung lệch nơi ảnh tế bạc đó sẽ rộng tay khai mùi châm đốn một trong đẹp chôn đó bệnh mệt nệ sẽ đạp. Ảnh bạc tình mùi dụ bộ chôn mệt nệ rùm phết châm mùi nâng xong xa ở chỗ đọc rạm chân nắm. Hai châm rệt tế bạc nâng bệnh chân rùm phép xa rát. Rất bàn cầm lăng ở vụt hạt khát còn đá chọc khỏi khuôn. Bên chôn tàu tàu lạc cả. Anh nhàn của bác chúa bệnh mệt nẹ sẽ đạp chế tì mê trấy. Bác chung sẽ phá cục một căn chân nào bảo kê ếch áp vi xo nhu tiết hãy. Bác chung nước nơi ạch thật vọt đọc sẵn rằng lấy khlây chung đất bí. Một chung đẹp chôn đá bệnh mệt nẹ sẽ đạp. Đại ạch bạc tì mũi. Côn côn khu lô bật tài bật tọc khní tịch tuối. Sắp tay ảnh nạp chìa bà một kháng. Căn chân côn. Nóm khní bút về thầm mình sẽ mở nẹ ở rộng rộng bộ sân nam. Bạc bệnh mệt khởi thả cả đời này ông bờ hướng xá. Tức là khám mình sẽ rộng cửa. Đại đập bộng láo cứ côn côn. Và chú lúc nê tịch tuổi anh nụ tê. Mà sắp tay phía kì ảnh nạp chìa bà một kháng tiết. Bạc bà chìa căn chân côn. Bà mốc vì thuộc bà bồn sẽ. Mà hạt ấy mình chùi nài nòm côn. Bà chìa mốc vì tự lực mùi sẽ tham tiết. Thầm đá khmer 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 sau chìa chạy cất cụ ấy chán. Bà vì tay này chụp nền chân. Bà lên ít khuyên tha trâu bàn cho mặt được cạnh. Bà có hai chỗ bỏ hãy. Bà thì tiết dương và tạm đàn lùm ếch bình hãy. Hạt bà tì bì chào cọp tét. Lút mê mùi đầm lâm. Bên ít trâu bàn chọc nó. Bà bình mật khuyên tha. Cả đời này bà bà mà nẹ bà chị. Chúng ta có thể bỏ kì lùi xài cổ và mùi tùm lần tại bàn xe mặt thực kịch và xoay nhờ rộp và chạp bàn hãy. Chị xâm nàng mạnh tán đại ông trầy khẳng lớn tất tuộc bàn trọc xâm bạch vinh. Bà ta dân ná chân bình mật chừng mà tạm đàn lùm ếch nơi ảnh tập bạch tình bình nì đổi tỏ tới. Côn côn chú lùi bật tay bật tọc khní tịch tuổi xót. Sắp tay ảnh nạp chị bàn mặt khang cành chừng côn. Nóng khí vị trút lực mình trầy rộng cru. Ôi rộng rộng bộ xâm đừng bình mình trầy rộng cru mà nét. Trước bàn ảnh nạp chế báo khmer khmer trái mặt hàng tiết nằm khnê bụt viết. Tết bị đầy bàn đàl ở rung rộp bùa sạm. Mà đầy khẳng rốt tới bà đăng xa mặt thật kịch. Hẹt cả ní bằng coi mình kẹp nhạc áo. Các bì vệ lệ mong bà bì giúp nửa thằng ngày tì bàm khai thân ú cho nàm bì bòn bì bún. Thất nơi khăn ông phông thơ mô cầu bí sẵn cạch trong trái tì bấy khăn bầu sàn chế đi đi phương bình. Bà tàm bà phốp bò rầm biến bằng chạc bì khmer trái rung rộp bàn ít đăng thá. Một bề cắt hết khẩm bệnh dạy rộng cổ nâng khẩm bệnh dạy phía kỳ mặt hàng tiết. Nãy tầng bí bàn chú lưu bà cài khí nê, rồi có bàn về tọp khí nê tờ vinh tầng mốc. Bàn tọp mốc sạp tài phía kỳ mặt hàng. Rốt tờ bạp ảnh nạp chú bà, thà khẩm bệnh dạy nô về thờ bạp luôn. Liêm liêm nục đáy, mặt đá dưới nâng mặt đáy bóng cát. Bàn khâm xong ba chữ khăn. Đói lưu thà kê về cháu rộng bà luôn. Có bàn nón khí nê tờ chạp cùng riêng khẩm bệnh dạy rộng cổ. Rồi hai tè cầm phliêng bị cầm phliêng.
bắn đá ao rung rập bồ nam thọ nâng đầy bắn tóp ngốc lư đá là bông mặt đáy mẹ trai rung rú ban non khi tự đặt biệt bắn đăng nơi bao nô bà rập tập bá cần cắt chạm chạy bị bí liềm liềm đang bay ao xem mặt cái chui anh ra cúng rồi khó tới ao khôn rập bà con cào bị cắt hết bắn tóp bị tự tua biệt bắn đăng bị anh áp chế bá ở bông mặt đáy mẹ trai rung rú rúi xem mặt cái cậu bạn có hư anh chơi chuẩn bằng có dục từ sùn nằm liềm liềm rút ban ai phê ký đang song kháng xâm rùa đo sài khí bình chọc rương nơi nâng bó tài mặt đông kháng chuẩn bằng có bồng priếng song chùm ngữ chất chùm luôn học dập mơn riêng ao chuẩn đồng cru cả rừng này mình chỉ lục nế xa bà chỉ ở bục mặt đài ọt đạp hẹt phá cốn bà chỉ lợi khí nê mộc vi ôn sài mà nẹ tiết bà rôn được bù ạ con bình mật chùm bình chọc nơi ạ tập bạc nê hai dưỡng mặt tạm đàn nơi ạ tập bạc mới tiết cháu chú có tên lụt mê mùi đùm lưng bên này trời bàn cháu bị nó hơi khách cơ phương thống chôn trong xây mùi nè bàn thô sẽ cảm thiếp có tên lụt chạp hồi mùi kinh lãnh đất bàn bà mô bàn mê bà màn chương mùi đùm lưng rút bàn chì dìm rọt kịch luôn ở dạ bế đọc màu có trời bàn cầm lăng xâm mặt cây chùm nín phước ca trai chiếu khỏi luôn bán nằm dược một chặt cá tạm thời chú bạc cả rừng này có tên này bàn cát lãng các bí vật lê mong bày tịch lưu này thằng ngày tịch bấy khai thân hữu chẳng bị bọn phí bốn nơi chúng nói phục cột nguồn không trọc bàn rửa sấy sắp còn bồn thông rồi hút mức đo về lê mong bốn nâng đọc này tỷ đồ xíu đọc đá xong mà tất cả chúng nên bàn thôi cả bảo sài chiếu trên đôi cả chập khuất luôn chuẩn tròn sách bàn mà nè chuẩn tròn sách đã trở bàn xong mà tất cả khuất luôn chứ mua yên bền ơ phết bảo ở dụng phê chứ nắm mức rộp bò mình bật bật mình tìm lúc nào nơi phùng cột nguồn không trọc bèn rửa sách sắp cầm phùng xoay lúc đoàn sân này trái tật trong nám sân nông cà rôn phàn cà nô cổ và bà rùm mật toán bàn bình chạy bạp thà cà bì bình lì mạng bấy nâng xàm dập nịt tì tiệt phá lứ nít ngay tì bây khai thân nô chân nàm bì bòn phì bún sân mặt tất cách bàn tật tù bạ sân mặt tất cách tật tù bàn bệ bẩn đăng bì chân rường cua chân mù lì sọc phẹt ra phết trái rô nơi phùng cột nguồn không trọc bèn rửa sách sắp cầm phùng xoay khai cầm phùng thống tham viên cả đường này lụi nguyên sản trong nguồn tố chào chỗ tùm lưu quạt te bằng tỏ bị tự bán bỏ ra miền kháng lứ trong cả đặc nông bệnh chiếp tol bị lô gọt đoàn dân này tố hình trục pháo sân nông ca nô cô ba khét cùng năng nô cô ba sở cục phung xoái bán đặc nông đòi lục vật dân này tố kéo cây chân á á thị ca nô cô ba sở bà vị thiên đặc cá chùm niến trên đó ca chạp khỏi luôn chuẩn sòng say chùm yên bình ớ nơi vì liên mong bốn nâng đọc nửa tỷ đồ xíu ngày đó đây chúng mới khi nút đáy xe mặt tất cách bàn đọc hốt và thổ tăng rùm miếng xài cò mực xài bàm trí xài đầy mực xài tùm gồn bàm trí chân chiên mùi vốn tùm gồn bì trí trô sạp đầy mùi cướng ba rơi chùm nôn bì xong nâng xăng chùm nôn đập bàm lít chùm xong xài khăn lơ rùm tăng vật thổ tăng tới bàn xe mặt tất cách chùm niến riêng chôm cò sang xong nồng rướng bàn chuông tờ chặt cá tàm nịt tệ với thị cháu bạp bạch bạch bà này xâm lăng đã xâm mặt cách bà bật chùm biên chùm điên bên tên đồ hốt đo xa rai chơi điều bà chạp bà một vinh tầng ơ con bình bật xuống bình chọp nơi ảnh tập bật tầng bình này cụ bếp xuống bình bật nè sẽ đạp chế tì mẹ trấy bà xuống xa phạc cung bộ căn chân nọ bộ kê ếch áp hình xoay nhu tật hấy bà xung lịch nơi ảnh tập bật đo xa rộng bà khai khai mùa chùm đuôn bộ chùm bếp chùn đo bình bật nè sẽ đạp đạt bật tình mũi bộ tài prát đây đại chỉ vật và phun nền lửa sàn lang, bạch bình mật thành thà.